Helo a chroeso I falle'r uned bwysica yn y gyfres I gyd. Sef gofyn, pa mor ganolog yw Iesu Grist yn ein bywyd ni? Pa mor fawr yw e? A beth wnawn ni drosto fe ac yn ei enw fe? Ond y gyntaf gadewch yn ei wyddio. Ar gwydd Iesu, bydd yn gymorth ac yn erth I ni nawr wrth I ni geisio sylweddoli pa mor fawr wyt ti, pa mor berthnasol, pa mor ganolog yn ein bywydau. Helpa ni yn yr egwyl hon I geisio bod yn agosach atat a fod tithau yn dod yn fwy byw I ni o'r herwydd. Sut y mae deall dy bwrpas ac eith dystio I ti yng nghliw y byd. Amen. Nawr yn y gyfres yma, ni gofyn i'r sawl sydd yn dilyn I ddarllen rhan o'r ysgrythyr yn sôn am y person I ni'n canolbwyntio arno. Allwch chi ddewis unrhyw ran I chi am y gweud y gwir o'r efengylau. Ac eto, dwi wedi dewis darllen prolog yr efengyl yn ôl Ioan, sydd yn sôn am yr hyn a ddywedwyd ynddo fe, a ni awelsom ei ogoniant. Ac os byddai dda gen I bod rhywun yn gweld rhywbeth yn Iesu Grist, gweld gogoniant Dyw fyddo hynny. Nawr mae yna lwyth o lyfrau, esboniadau, darnau o ffilm, pregethau, emynau, barddoniaeth, I gyd yn tystio I berson Iesu. A beth bynnag y ddywedwn ni bydd y byth yn ddigon. Felly am yr egwyl fer hon, gawn ni gofio mai ffurf Groegaidd ar yr enw Joshua yw Iesu, a bod yr enw felly yn dod o'r gwreiddyn yna lle mae'r Joshua hwnnw yn rhan o bwrpas Dyw yn y byd, yr achub sydd yn cael ei fynegu. Pryn iawn yw'r wybodaeth a gawn ni amdano fe ar draws degawd gyntaf I fywyd ac eithrio'r tameidiau yn dechrau efengyl Matthew a Luc yn sôn am ei eni a'r naratif yn glwm gyda hynny. Ac yma'r efengylyn benodol yn canolbwyntio ar ei weinidogaeth e, tair blynedd olaf I fywyd. Ac yn y blynyddoedd hynny, mae e'n cael ei gyflwyno I ni fel athro ac arweinydd, fel un oedd yn iachau pobl, yn cymdeithasu gyda phobl, yn gynhwysol I wedd, yr Iesu hwn sydd ym mhob modd yn denu'r tyrfaoedd ac yn rhoi gobaith lle roedd anobaith gynt, yn peri rhywrau deimlo bod bywydau iddyn nhw sydd gwerth I ddeall a'i dderbyn. Ac wrth i'r stori fynd yn ei blaen, ry'n ni'n sylweddoli fod yr Phariseaid a'r Saduceaid, swyddogion amlwg y gyfundrefn I ddewig, yn codi yn ei erbyn, ac mi roedden nhw'n hyrwyddo rhyw grwsad I geisio I ddileu oedd yn fygythiad iddyn nhw, ac yma'r Iesu hwn wedi mynd yn boen i'w ffordd nhw o ddeall bywyd. Ac yn ni'n dod i'r wythnos sanctaidd yr wythnos ola. Ac ynte, ar ôl yr iechau, ar ôl yr addysgu, ar ôl yr holl agweddau o'i fywyd, yn marchogaeth ar gefen ebol asyn. Y Mesia honedig yn dod yn y fath fos mor wan. Ebol asyn. Ac eto mi roedd hynna'n arwyddo cael, wrth gwrs, ac yn yr Wedd roedd hynna'n berthnasol, mi roedd y daith o fannu mlaen yn dangos y mae fe oedd y brenin, er fod yr gynulleidfa heb ddeall beth yn union oedd hynna'n ei olygu. Brenin pwy, brenin ble, ac am ba hyd y bydde fe ar ei orsedd. Dwedwch chi. Na'r gwelodd Luc yn ddau sôn fod yna ganwriad wedi I weld e yn hongian ar y groes ac yn I weld e yn sylweddoli'r mwy na'r un oedd y llygad yn I weld.
bod yna rhywbeth arbennig am Iesu Grist. Yn wir, roedd hwn yn ŵr cyfiawn, meddwl adnod. Nawr, gall rheswm a deall dyn beth am gyffred beth yw yr atgyfodiad. Ond mewn ffydd a gyda profiad o'r Iesu byw, mi roedd y disgyblion yn darganfod beth sylweddolodd Thomas yn y diwedd pan gwahoddwyd ei Iestyn i fus. Moes yma dy fus. Dyr yma, gweld drosto ti dy hun, ac y mae'r lliaws ar draws y cyfan diroedd a'r canrifoedd wedi Iestyn bus, a gofyn drosto nhw hunain, ti yw yn dy fe? Ac yn yr ateb cadarnhaol, mae yna haleliwia yn fe yna i di. Ac felly'r myfyrdod. Nawr os yw Iesu'n cael ei gyflwyno fel athro ac arweinydd, arglwydd a gwaredwr, y Duw mewn cnawd, yn un sydd yn bont rhwng nef a deiar, yr un sydd yn gyswllt rhwng yr sanctaidd a'r bydol pechaduris, y Meseia sydd yn frenin, yn frawd, yn fab Duw, ac y mae'r cyfan yna'n golygu llawer i ni. Efallai mae'r her i bob iaith ac i bob diwylliant yw dod o hyd i'r geiriau sydd cyn agosur a phosibl i wneud yr Iesu hwn, yr Iesu byw, yr Iesu atgyfodedig yn berthnasol i fywyd yr unigolyn, i endid cymdeithas. Pryn y byddai unrhyw un am gerdded oddi wrth yr hyn mae'r ysgrythur yn ei ddweud wrth sôn am Iesu. Ond mae angen i'r dweud fod yn ddealladwy, yn feibl byw fel tai, fel y bydd y sawl sydd yn gwrando, yn darllen y myfyrio, y medru gweld perthnasedd y ffydd. A'r hyn sydd yn her i ni fel cyfnod, i ni fel eglwys, sut y mae gwneud yr Iesu byw yn Iesu sydd yn ymddangos yn berthnasol i'r sawl sydd heb glywed amdano. I'r sawl i chi falle ddim yn ei adnabod yn dda. Bod nhw'n reigiaid, bod nhw'n bobl o rifain, bod nhw'n bobl y tu hwnt i'r ymerodraeth. I weld gyda'r canwriad gynt yn wir roedd rhywbeth arbennig am hwn. Oedd e'n gyfaill publicanod a phechadriad. Oedd e'n un a dderbyniodd y sawl a oedd yn ysgymun mewn cymdeithas i fod yn rhan o'i fyd a'i gymuned e. Mae gan Iesu rhywbeth perthnasol i ddweud wrth bawb, ble bynnag, pryd bynnag, sut bynnag. A'r Iesu hwn yw'n Iesu ni. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i'n meddiant gyda'n Duw. A bydd Iesu'n creu cymdeithas, yn troi gelynion a dieithriaid yn gyfeillion, yn endid yn ddyn nhw'i hunain. Lle roedd yna ddiflastod a dieithrwch cynt, mae yna adnabod a pherthyn nawr. Y mae'n troi gelynion yn gyfeillion. Bod Iesu'n gyfrwng cymod rhwng pobl a'i gilydd. Iesu'n gymod rhwng Duw a dyn. Iesu'n gymod fel bod y sawl sydd ar goll wedi dod o hyd i le diogel i fod, i fyw, i ffydd sydd yn gyffroes ac yn gadarnhaol. Nag y traddodiad a diwylliant yw'r grefydd Cristnogol, ond grefydd sydd yn amlygu perthynas gyda'r nefol, y sanctaidd, y dwyfol,
crefydd sydd yn brofiad werth i gael. A'r hyn sydd yn ofynol i ni bob tro, sut y mae trosglwyddo hynna i'r sawl sydd tu fas i gwmni ffydd ar hyn o bryd. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Iesu, helpa ni ddeall yn well, i ddilyn yn fwy ffyddlon ac i ddgaru yn llwyrach. Helpa ni geisio byw yn debyg i ti ac arwain eraill i ddod yn nabod yn dy ras ac yn dy drigaredd.